зыгуэрыр щӏым къыщӏахамэ, и фӏагъ, и лъапӏагъ теухуауэ къызэралъытэр Нтӏэ. нэхъыщхьэу. Ну, дэри ди жагъуэ зэрыхъункӏэ, мы ӏуэхум иужь дитщ, мыр дощӏэ жытӏэу жытӏа нэужькӏэ, ди цӏыхухэр занщӏэу къоупщӏ. Дапщэ зи уасэр? Дапщэ къуатынур? Сыт абы щхьэкӏэ зэрыхъур, мыхъур жари? Ну, иджыпсту дызытет дунейри ахъшэм тӏэкӏу нэхъ хуэгъэкӏуауэ щытщи, ауэдэуи цӏыхухэр гупсысэу къыщӏэкӏын, ауэ, ну, ари тэмэмкъым, ауэдэу уи тхыдэм уеплъыж хъунукъым. Мы щӏыпӏэм тхыгъэ иужь жьы дыдэу къэкӏуакъым, нэхъ гува дыдэу къыздэкӏуахэм ящыщ тхыгъэ. Мыдежым деж щыпсэуахэм я цӏэр тщӏэӏымэ, лъэпкъ зыщыщри тщӏэӏымэ, хэт сыт жимыӏауэ щытми. Абы нэмыщӏкӏэ я псэукӏари тщӏэӏым, сыт щхьэ жыпӏэмэ тхыгъэ зыри къытхуигъэнакъым. А ижь-ижьыж лъандэрэ къекӏуэкӏа лъэпкъхэм тхыдэ яӏэщ, кавказ лъэпкъхэм тепсэлъыхьащ жари, псалъэм папщӏэ Страбон, Геродот, нэгъуэщӏхэр щапхъэу къахь, ауэ ахэр дэ ди щӏыпӏэм къэсакъым. Мы Кавказым ису лъэпкъ ахэр зытетхыхьар ауэ хы Фӏыцӏэм де ӏус тӏэкӏухьэра. Псоми я щӏэинщ мыр, псоми ди зэхуэдэу культурэ ӏуэхукӏэ дэ къытхуэнауэ дэ дыдейуращ мыри. Псори зэгъусэу ар къыдгурыӏуэ, зэрытхъумэн иужь дитын хуей. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, модэ мо Европэ къэралхэм хуэдэу музейм ущӏыхьэрэ еханэ лӏэщӏыгъуэм ятха тхылъымпӏэ ущимыӏэкӏэ, мыхэра тхыдэу къытхуэнэжар. ӏуащхэхэр къэтхутэмэ, кхъэхэр, кхъэжьхэр къэттӏэщӏмэ, тэмэму зыхуей хуэдгъазэрэ дызэрыхуейм хуэдэу делэжьу щытмэ, итӏанэ мис мыбдежым дей иса лъэпкъхэр, мис мыбдежым дей щыӏа цӏыхухэм я тхыдэр мис мыпхуэдэу къызэрекӏуэкӏар жытӏэу тхужыӏэжыну.